Ya'ahowu. Zo numalö ndra'ugö andre ba gamamönö. Bongi sa'ae. Mido bakha ba, mido mogoi ba lafe. Apa tuh? Oh, terus ada nih, kese-kese itu dan, weh. Tahu. Juga tahu, guys. Tua dina ye, tiga muni oli pada. Iga mau nanti. Hewisa sirai andrö khömi, hewisa corona ba desi sirai. Rongo-rongo. Ogöna samösa khömi sirai. Haisa no göna ba Pagofu, cerita manö wa khöra misa. Ena masuk khöra gefe bo misa ba wa hö. Izo manö masuk aka khö, masuk ba danö niha wa. To danö niha, lö rongo-rongo te danö niha. Aku di boy. Tatahaini sai khö wa da bo corona khö ya'i. Andrö usa wa, kese khöra da'ö. Paya wa laŵa'ö sa cerita, cerita ra andrö, lebih alaŵa ceritagu mökhöra andrö. Ah, na bisa sa ceritamu. Ah, itu patunö hu ya, ba lö awö cerita ada mökhö bongia. Tenga ututunö gabadio budaga mamana, ba tenga kese beda. No rongo-rongo me föna gofu. Gofu. Ba tenga niha bö'ö gofu, ya'odo gofu ya. Gofu ya'ugö gofu. Tehöngö raya, tehöngö ya'o da'ö. Na bisa-bisa ia selenteng ira lau wömaru. Rongo-rongo me föna lau wömaru. Ah, na ya. Ifahalö danö niha andrö ofeta ba Ya, iya, ya, iya. Rongo-rongo. Ba ya'odo ya bau ila fehu. Awai ya iraodo gamamö nanti ila fehu. Ba lau wömaru ifahalö danö niha andrö ofeta ba zi bobo. Bisa be ya, wangilamu fehu. Be khögu contohnya. Alukha u'ila mifute fehu. Au ha sibai da'ö khö ya iga mamö nanti da, iga da fatunö kuat. Izo ai ba. Bokaya tö ba YouTube. Tega, tega mamö nanti ya, do fatunö kuat. Izo ai ba. Bokaya da YouTube. Ah, cari. Ah, setan apa yang merasukimu? Pigi misowi. Ah, ya, iya. Masih. Iklannya dosa, Bang. Hana ba si fazoge-zoge iwa Pagofu, wa ya mege fehu. Roge manö, fefegi manö atö ba. Oroma fehu dania. Ada fehu ha? Lö, figat dania fefegi manö atö ba. So fehu dania. Lö u'ila sa khöu he, ya isa hörö moare ba. Ba hulö tenga fehu bakha iba Pagofu. Lö zi fazoge-zoge bakha, izo niŵa'ö e fehu. Omasi'ö ila zindruhu fehu. Fatunö khöu omasi'ö. Omasi da'ö niŵa'ögu khöma e fehu, tenga zi fazoge. Oke. Omasi'ö ila fehu ba. Aya. Fefegi. Ingat. Hezo ai fehu bakha baga. Ono gömanö atö ba awena na itangkap sinyal. Ba tenga ömai khöda, hezo bakha fehu niŵa'ö. Fefegi manö. Oroma eda fatunö khöda ni. Ah. Hezo ai bakha. Hezo bakha fehu ai niŵa'ö. No gö atö ba faigi-faigi manga, awena itangkap singa. Tenga ömai khödo ya. Hulö lö na inilai lagu ba kafe. Ahono manö atö. So ila fefu. Omasi, dan niŵa'ögu khömö ae. Ah, ukirim khöu maemolu video da. Ba kirim pulsagu 5 GB. Ah, bisa. 5 GB? Eh. Ba tapi caranya, Bang. Tapi bantu do kita nia, he. Kirim khögu, habis cara. Asa balu kirim khöu video. Jadi da caranya wa kirim ba HP-gu maemolu 5 GB. Oke, Bang. Saya cocok, cocok itu. Oke. Maemolu kirim pulsagu 5 GB. Oke. Oke, le, aku malah lagi. Iya, iya, sa niŵa'ö Pa Gofu andrö mege zang. Iŵa'ö khögu mege ia andrö, na omasi ö'ila fefu, la'isi bakha paketnia 5 GB. Na si mane. Nah. Fanunu dulu. Gohi, ayo balik, gohi, gohi, gohi. Ayo, hajar, hajar, hajar. Aduh. Si Una, wena pamaia deso. Mazati. Oi, oi, ero no balö ba da'ö. Mate'ö. No akala si lako. Ya, mai, oh. Ah. Alai ndra'o lala wa'aurigu andre ba we'olis. Cuma jadi saya cuma. Lö ulau famaigini zi anehana, mege na so halöŵögu da. Lö famaigini. Hala. Ah, alai ndra'o ya, des. Ana sa tewali lala halöŵögu misa. Lö latema. Eu telefon ga agu. Ya, iya, tidak ada boleh bagus. So nomormö andre ba si abang. Halo, Bang. Jadi, ha, Mas, ana so telefon aku. Halo, hanya ada? Apa mate sih? Na nomor baru mana sih? Apa mate, Mas? Halo. Ya'ahowu, Bang. Aisa ndra'ugö de. Sea-sea manö sa ndra'odo ba da'a, Bang. Ada be, Bang? O manga sa ndra'odo ba da'ö zabu dödögu ya hala dia halöŵögu ba da'a andrö. Aduh, telepon ba ya. Mangawuli do wöi ndra'odo sa'ae, abu dödögu la dialöŵögu. Esa lö eluaha ba. Hadia wa mangawuli'ö. Ano bage-bage manö. Ya'ugö sa bale, terserah ndra'ugö na mangawuli'ö. Ada u'a ba da'a gara'i. Mangawuli do ari Sinaya, wöi öjemput ndra'o ba pelabuhan. Daripada mate ndra'odo si andre. Haiya töga'a. Hewisa dania no urugi so halöŵögu ma'ö kira-kira. So wö danagu are ma da'a mena'ö ba lö omasi do itekiko danagu are. Sa na ubua dusa dania ba da'ö. So sa lala halöŵö ba da'a. Na me hoka bongi sa ena'ö na ya'ania wö, na lö hadia si göna khö bawi ba da'a, ba tola öbali'ö sambua usaha me ena'ö ya'ania are. Wo bawi are. Sekolah ihogö na fökhö. Abi era-era u'ahö ba rugi gö ndra'ugö ba danö niha ua. Oi manö ceritau. Ala bale. Ya rugi danö niha u. Jadi ATM-gu bakha he. Na tola ma'ifu dania kirim pulsagu. Esa lakirim pulsa, ba sai manö ndra'ugö ha, ba. Lala, oh, hase dania. Noa. Ero ita ndra'ugö ha. Ya, oh. Esa manö ha khö na hi, ba suhawa iwa mangawuli andre. Ada na ubela lahalöŵönia ha. Mane-mane ba danö niha göi. Hadia lala halöŵö, oi ua khönia i, mangawuli do ba danö niha. Bagi-bagi. Kafu bakha gera-eragu. Lö mangawuli ari Sinaya, lö hadia sa iŵasi. Lö mazadi khöra Pekanbaru aza. Auri atunu fefu jaringan khöra. Talau fa internet ba lö lancar, talau fa mobili culu. Lö mangawuli ba nomo. Ari Sinaya mufadu dasa. Wara saya udah ila mio tarik pertama. Ya nio guniha me, niha me aku bongi nio aku. Hanya di nono. Da'ö nifotöi nama gofu. Tehengö yöu, tehengö raya. Ai. Ya si to bayan ya ho ba. Ya si to. Oh. Ila, ida ya ne baru abu-abu. Baru atonia si to wa. Ah, ini. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻. Ada tuh boroe. Ewa. Eh? Tenga li. Hau, alena bae ero wa ama, ada bae wa hutus. Abai rugi awa, bae wa bale. Isa lö bae wa danö tu. Itu tu, oi. Ya iya lo wa. Tahu dona bae wa yani da'ö zi menyerupai yani. Nyawa ba zi lalö tu. Jinu na misahu. Da'ö wa. Eh. Aduh, agi sahu he. Tenga ya'ia. Ita gadu woi. Ah. Oroma sa dania tenga ya'ita wa ba da'ö. Sabona naha da'ö. Ya, iya. Eh, ya'o Pak Gofu. Eh, ya'o. Aine le. Aine mono doi tae rusi. Eh, ya'o ga. Ya'o. Ya'o, ya'o. Eh, rusi, eh. Ah. Aisa kabar ba Pak Gofu? Ah, sehat-sehat manö le. Iya, bisa ada duria khöda, ada ba suami ai. Iya, manur-manur, Bu. Ina si dade awena mo ngawuli morosif. Ana awena mo ngawuli morosif. Gayanya ha, ya, garima. Garima deh, ya, ada. Garima. Asi me kandu. Ai, ina si kandu. Nomoro yane da, nomoro 2. Ya, udah jaya, iwat. Berarti barusan mangawuli ya, mege baru dah. Tenga ada ba suraga bagus. Kan wahö möi ga bongi no, so ina nahida yane. Masih ifazökhi usahania ba. Belum minta bantu ya khögu iwa sosofu ma'ifu hanya ia zian ma'ifu. Itola so bantu ita ba usahania tena. Ba ulu rongo-rongo duria magi ma'ifu bale. Lawa niha. Tola ma'ifu bale, tehengö yöu, tehengö raya. Ana zi lö mangira, ane, Ama Gofu. Ama Gofu? Eh, Ama Gofu. Da apa Gofu? Niŵa'ö me fatelefo ita wa, Bang. Ih, wei aröhö ba pada wala. Wa fate gurusi marö gama minta. Apa? Ba da firakö isa wa fate gurusi. Nah. Iya, wa, iya, hana ba lo da ko isa. Kalau ena me juga. Nah, da ki. Ya usahanya ada bagama muna. Urusan yo aku hina mau gabung so ba sagia ya iwa. Una ila ni fofotiani siraya ba. Babino. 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 Eh, babino siraya. Eh, omasi ya ifazökhi ani na nosi-nosi ba da'ö ilo molafo. Hulö zi mane ai imene si tou, Bang. Ah. Oro ya'ugö so yani asi tolo. Ya iya nih, ya iya. So yani hami sani so hoga hami si tou. Ya iya. Te tola mena ndra'ugö, awai si ma'ökhö hari mena. Au hari awai hu yaru mena. Lebolo si ai busa. Ayo ara si ai palingan matonga hari apa ai. Ai matonga. Ai matonga hari. Tandina. Au. Le, ara semua titik halu dai. Ada zinangea persyaratan na lo hadisa. Na boli gömö idanö manö idanö. Ai, au ga si ai, ya boli idanö, idanö. Lu, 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 lu. Fat. Lö fat, bagi lö. Keluarnya wa ya, baru metalifusö lo. Si ya punya, hama tengah hari. Aduh, sa uang. Bisa na dami sana itu. Te 2 hari sudah, na fagel mai tengah hari ya. Tak apa. Eh? Hama tengah hari ya. Ebolo wona ida, lö ebolo sei sera ebe ia andrö na möi nose-nose, mato dopa ose-ose ia andrö ya. Manö si raya ya. Ulö zi manö ga. Ulö miga saya andrö ba da'a. Oh. Ufa telefo ga agu ari tutunö khögu cerita möi zi tunia. Iya, buka si tuhu dödöma, be, tenga fa ya ama. Lawa gama menanti lö fasala da'ö. Ha sabalö UEFA si hadia nisofumi khögu ba eluahania, hadia persyaratan dania ba tola mijalakö göi da'ö. Eluahania ya röi aga zangila ga. Ami zangila göi da'ö persyaratannya. Ya, ulö si manö hö, he. Abang. Ya, bisa wöi na tafaigi si mane, ha contohnya, mita tafaigi wöi ga ma nanti. Bisa aga agof. Tafaigi bisa situasi. Ya, mita tafaigi wöi, benar na jelas göi, bal. Na göi mi'ila göi. Ai. Mane contohnya ni pas ikut toba gama. Ah, ini tuh sesuatu. Apa hari awa? Sehari menunggu udah atau sehari. Kita mah cuma hari. Jadi nggak sehari. Oh, sih, gimana tuh? Mantap, serius juga. Baka tuh, baka dia. Aduh, mina masih soni sofumi khögu. Ya, ba nomo lah. Sani. Mita ba nomo wöi khömi ga? Hah? Ya, ba nomo mita. Tuh, faigi bongi saya harus zaman. Bisa nama hemo kira-kira. Hemo. Baru faigi alawa bongi bisa. Aku beli kira-kira. So, ba nomo bali. Irege bözi 9 la so tohare ami ba nomo, lö sanani so to'odo yomo. Lö muki bözi 7 sa'ae so ami. Da börö-börö lö göi mabaya halöŵö göi bali. Esa. Lawal. Hah? Si mane wöi börö bongi ita göi. Esa na tabola kada bu. Wena ota ila lapangan megi, mo pakai kami kan. Contohnya. Mane, mane. Mane apa? Mane pada atur ita uga deh ya. Balik ke mana? Ah, tidak bisa ke masih saya i. Kan lö milau ke mame gi. Bazi sudah doho mege. Föna khöma hö bali. Bala bali. Aso raga gö. Hoi taya ibu. Ya, yo. Hoi taya. Oke. Apa farau tangan taya? Lö, mare, ya, so, te kau ni ba. Ano tola bantu. Salah ini, si Fatima ni tara orang-orang tu membantu. Ba da'a si tou buat bangunan maka sebua, Bang. Ba da'a si tou. Nasi, Bang. Tola kira-kira, hetan dan hape. Tola. Tola ba bae hai. Tola li saat auri, ben matengah hari dah, ya, itu. Ya, ya, Bang. Kebetulan ya, tola berege hai. Tola. Khögu nako gelas ua. Alio khögu nako gelas ua. Na, dia na, na, iya bali. Oke. Bora taiga, boy. Hana wa lö fa'alö-alö tou iadö khö ya'ia nidanö nasi ha'i ba so am. Ofeta mahemolu khönia mane-mane ha manö ya'o. Ba möi dania khönia, hewisa khönia wa nidanö nasi ha'i to. Hezo wa alio-lio khönia, dania wa alio-lio. Ega ama manantia ine ua. Ega ama manantia ine ua. Ayo, ua, ayo. Hana. Awai dania khönia ha si tou ma'ö. Ba tö ya'i so manö. Ono gö manö si tönang ndra'ugö. Ba hana lö i'ila iadö. Wa, ya'ane. Ade bagi. Adalaka mihoka bongi ha, ifatunö khögu lö. I'ila be. I'ila irekam be. Ba hewisa lala wa tola irekam manö dania. Ba so sarania ihe, sarania. Ba isi bakha wa, pakenia ba lima GB. Na si manö, pulsa ya, tabe ba HP-nya bakha 5 GB. Tola pulsa göi, ba tola göi langsung pake. Tapi 5 GB ia he, harus 5 GB. Efahö HP-nia harus HP Android. Bisa khönia da'a ba i'ania, ikamerakö ba zi bongi bekhu ya. Ba da'ö mege no, zi lö ta'ila mege no, wa'apadenia mege no, niha Ama Gofu a. Ba isa na la dipake lö möi. Lö möi, harus upake 5 giga iŵa'ö, da'ö persyaratannia. Kali mo ya na si mane ga, internet wö da'ö. Bisa internet, ba idola högu me hoga bongi, ila irekam be. Iŵa'ö högu nöna masih ifigi bukti, ba isi sakali ane. Ya, falimo buayo na Ama Gofu ato. Ain tagohi ya, Bu, ya. Ah, falimo namanya. Falimo-limo sai da'ö gari Ama Gofu. Hana ofeta ya bongi lö saba ba itu ato inter mege sa'e. Ye gau. Buayo sai ndra'ugö ade si kusei afalimo-limo. Ada makasih mu. Ah, fio khöu, fio khöu.